tangtang leu cin maw, hiah thupi mahmah tu tunga, tua i gen thute mate. In a diakin i pai mah in a cin in ninga ni ahi a, hiah Sangpu zong mate, citizenship va la in ko pawlkhat in va uap thei hi ung. Halleluiah. In khutbetna tawh na muak ngeingai dih vo, amah zong nunga Chicago pana hong ci ahi in zingte hong zinsan leuleu ding. Sangpu nang na gen nop a om dia, hong pai pak. Te ci panna ahi zongin Sangpu kam khat kam nih gensak ni maw. Pasian ading a citak mahmah. Halleluiah. A om omna panin pawlpi adingin a hih theih bangbangin ma hong pang den. Pasian tapa hi. Tua ahih manin koikoi a om pawlpi mite zong i om omna pan pawlpi ading citak dih hi hang. Halleluiah. In tua ahih manin aman a gen nopte ci pan nop bang a tom khat pia ni mate. Okay. Hello, hello. Shalom. Lungdam ei, hiah siapan a hun tawm khat hong on maw. Tua panin kei ka zinna pana hong ciah pak cinin a dang zinna dih om. Tua hong bang kawm leh Pasian thupha tawh hiah pawlpi ahi zong maw hiah ka nu le ka pa ahi zong na vek uh a thu nong ngetsakna uh tawh hua gamlaipi pen Senpi in tua kal nih sung maw, a kigawm in kha kua khawng sunga Topan vaite hong zawhpih ziau in tua banah vai kician thei hong zawhpih maw. Topa tungah lungdam ngei. Tua le Topa hoihna mah hi, ka gen ding dang om kei. Hih ciang ka zinna zongah suak ve maw, khualzin i inn gei hi lo ahih ciang khualzin ka zinna zongah ei kia bel khat veivei baih sam kei maw. Leitung nuntakna a nawk pianpian ka hih lam zong thei in tawmkhat Topa tawh zong kiho kei leng, hopih kei leng zong hih ei khat kia zin pen a kikhahkhia ziau tawh kibang ahih ciang maw. Topa ompihna bang kei le kei in zong la zel zong kisinna zong hi nuam ei. Topa tawh zong kiho, midang hi sehseh lo maw, Topa mahmah tawh zong hopih nuamsa. Khat ve kei le kei in zong hun pia zel cih danin a pawlpi zong phawk ing ei. Tua pan ia kikhopnate zong maw, tua ka innkuante zong phawk. Tua dan hi in zong i kam khawng hong tawm toto ve aw. I kum khawng na khat bia na hiam? I gen sunsun hih kankan kei in maw. Topa thupha hi ei tua. Tua teng hi ei. Amen, amen. In lungdam ei mate, khangnote Topan thupha hong piaksak ta hen. In